Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, The Chakma World This Week or ecche episode-ot bekkunore welcome janang. Bego akkor ei saptabot BDGA guruttopurno hoboranir headlines. Bharat sorkare Tripura dibe armed group National Liberation Front of Tripura aro All Tripura Tiger Force-oi ekkan Memorandum of Settlement sign gocche. Ei agreement-an sign gorana por 38 bojor dhori lamba je conflict-an soli elo siyen thum olo. Bharat sorkare 250 koti tenga Tripura tribal-unor development-otte approve gocche. Arunachal Pradesh State Human Rights Commission-e Changlang district-or Deputy Commissioner-ore notice issue gocche. Sejjon Chakma headman-o ugure hi action lor, sei report-tan submit guribar order diye ser sapta moddhe. Arunachalot Changma somajor sigon guro gabur tuli dena ba child labour sannor ei saptabot ikko mile sore Itanagarot police-e ekkan resort-ottun rescue gocchon. Bangladeshot Hindu minority uno ugure racial profiling-o arop enei Bangladeshor interim sorkare clarification dede baddo oye. Clarification-anot hoyede clerical mistake elo. Hindu officer unor je list-an Bangladeshor president-e makke, siyen maga oye Durga Pujot invite guribatte. China Chakma aro onno Jummo tribal mile pachar goranar tinjon aropi Mamiya Chakma, JC Chakma aro Sajib Chakmare Rangamati District Court-e bail-ot release gocche. Chittagong Hill Tracts-or satror andolon jari age. Khagrachari Government Technical School ar college-or satroune ekkan protest organize gocchon. Ekjon rape convict-ore reappoint gora oinei mattor ijebe. Tara se appointment-an cancel guribar dabi gocchon. Ikkunu detail report. North East-or insurgency sej guribar aro North East-ot santi ar unnoti podot anibatte Bharat sorkare aro ekkan guruttopurno huj bareye. 8 tarik September-ot Bharat sorkare Tripura dibe armed groups National Liberation Front of Tripura aro All Tripura Tiger Force loge ekkan Memorandum of Settlement sign gocche Delhi-t. Tripura sorkareyo agreement-anot ikko party. Ei agreement-anto por Tripurar dibe armed group NLFT aro ATTF-e tarar 35 bojoror lamba insurgency thum gurilak. NLFT aro ATTF-e Tripura development-o ham guribar commitment don. Dibe armed groups-or 328 jono ugure je cadres agon, sigune surrender guribak. Agreement-ano ijebe NLFT aro ATTF-or je cadres-un surrender guribak, tara rehabilitation-otte sorkare 6000 tenga maje dibo 3 bojor song. Se loge one time 4 lakh tenga 4 bojor pore pebak. Ebara rejjo sorkare surrender cadres-unore sagori dibar chesta guribo. Total Bharat sorkare 250 koti tengar special package approve gocche ei agreement-anotte. Se tengaun Tripura rejjor jidukko tribals agon, tarar development-o hamotte sigun laga obo. Ei agreement-ano akkendi 11 gan sanne agreements Bharat sorkare bibinno North East-o armed group-oi sign gocche. Aro prai 10,000 cadres-e hatiyar erinei mainstream society-t join gocchon. Agreement-an sign gotte Union Home Minister Amit Shah, Tripurar Chief Minister Dr. Manik Saha aro dibe armed groups-or leader aro senior official ajil elak. Arunachal Pradeshot hoyekko Chakma headman-e power misuse goranar bisoy loinei 2 tarik September-ot Arunachal Pradesh State Human Rights Commission-e Changlang district-or Deputy Commissioner-ore notice issue gurinei action taken report makke ser sapta bidire. Deputy Commissioner-e ta action taken report-ot janei hoyede seran adamor headman jiguno nang Sriti Shankar Chakma, Dharmapur 3 adamottun, Shanti Mohan Chakma, Dharmapur 2 adamottun, Barun Kumar Chakma, Dharmapur 1 adamottun, aro Dipankar Chakma, Bijoypur 1 adamor headman, tarar ugure hi legal action neja or. Ei sejjon headman-o ugure complain agede tara illegally magistrate ba sorkaro officer-o dokke guri order issue goron aro illegal court gothon gocchon, jiyen porak porak guri 25 August 2023-or Changlang district-o Deputy Commissioner-or order-anot ulonghon gore. 25 August 2023-o order-anot Changlang district-o Deputy Commissioner-e Chakma headman-unore direction dede tara headman-o seal, stamp use gurinei executive order ba notice harore issue no gottak. Se order-an jodi Changma headman-une bongo gorile, siyan no manile, tara ugure as per law action lobo guri lega elo. Arunachal Pradeshor rajdhani Itanagarot ikko Chakma mile sore police-e ekkan resort-ottun routine patrolling gotte siye rescue gocchon. Police-o ijebe mile sobo Chakma Bosti Chokam Namsai district-ottun. Hintu mile sobo tar bap ma nang hoi no pare. Itanagar police-or sub divisional police officer, SDPO, mile sobor bisoy loinei Chokamor Chakma leader loi hoda hoye. Jadi madi jade mile sobo tar family loi egottor oi pare pa. Mile sobor boyos prai 7.5 bojor oi pare. Jade ta bap ma nang hoi no pare, siye tare hamakkai 4-5 bojorot gabur tuli di oye Itanagaro sidu. Arunachalot Changmaunor harap arthik obosta hinei bohut poribare tarar posaunore gabur tuli don duro jagat. Tara posaun hon obostat thannoi ma babe hobor no pan. Last hoyek bojorot balokkani case samnendi ecche, jiyot tara malikkune ottechar goron, mile ole sexual abuse goron, hoyekko do ejo missing agon. Ei babotte child labour ba gabur tuli denat Changmauno moddhe dalal ba agent agon, jigune hoyekko tengatte gorib poribarunore target goron. Adamo murubbiunor responsibility age, tara adamot child labour-o against-e adammegunore sojak gorana. China tribal Jummo mile pachar goranar tinjon aropi Mamiya Chakma, JC Chakma aro Sajib Chakma Rangamati District Court-e bail-ot release gocche 5 tarik September-ot. Ei tinjon aropire 4 tarik July-ot police-e arrest gocchon. CHT-r Jummo-une China Changma aro onyo Jummo mile pachar gorana biruddhe protest-o gocchon awareness raise guribatte. 5 tarik September-ot human rights activist Suhas Chakma Bangladeshor Hindu officer-unore racial profiling gorana bondo guribatte United Nation-ore request gocche. 27 August-ot Bangladeshor President-e ekkan order jari gurinei bek ministry aro autonomous institution-ottun Hindu officer hudukko ham gotton Bangladeshot sigunor list makke. Human rights activist Suhas Chakma ijebe bana Hindu officer-unor list magana siyen ekkan racial profiling category-t eje. Ei order-an United Nation-or human rights law aro religious minorities-unor odhikar ulonghon gore. Sheikh Hasina sorkar juri purana por Bangladeshor religious minorities-uno ugure attack soli age ejo song. Racial profiling-o arop ene Bangladeshor interim sorkare ekkan clarification dibatte baddo oye. Clarification-anot sorkare hoyede order-an bile Hindu officer-unore sorkaro toppettun Durga Pujo invitation padebatte issue gora oye. Se loge aro iyen clarify gora oyede clerical mistake oye, order-anot Durga Pujotte invitation-an mention no elo, jenotte misunderstanding oye guri hoyon clarification-anot. Sejot Chittagong Hill Tracts-ot satror andolon jari age. 5 tarik September-ot Khagrachari Government Technical School aro college-or satroune ekkan protest organize gocchon. Protest organize gorana haron olode ekjon jibe nang Mohammad Sohel Rana, jibe rape case-ot convict oye, tare mastor ijebe reappoint gora oye. Satroune Mohammad Sohel Ranar appointment-an cancel gorana aro tare sagorittun nigile dibatte dabi gocchon. Ecche Chakma World This Week report-tan idure, aro ekkola bekkunore juju aro patturu turu.